Раҫҫейре кунсерен 47 хӗрарӑм кӑкӑр ракне пула вилет. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче усал шыҫӑллӑ 22 пин ытла ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен 60 проценчӗ ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ. Паян республикӑри онкологи диспансерӗнче ҫак чирпе аптӑракан хӗрарӑмсене психологи тӗлӗшӗнчен пулӑшмалли центр уҫӑлчӗ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ытла та чӗре патне илнӗрен хӗрарӑмсем час-часах хумханаҫҫӗ. Хӑрушлӑх туйӑмӗ вӗсене пӑлхантарса ярать, чир авӑрне кӗртсе ӳкерет. Ҫапла рак чирӗ ҫуралать. Усал ҫак шыҫӑпа аптӑракансем тӳрех парӑнма шутлаҫҫӗ. Анчах вӗсене чи малтан ҫывӑх ҫыннисен пулӑшӑвӗ кирлӗ, хӑйсене шанмалла. Шӑпах ҫак ыйтусемпе ӗҫлеме пуҫлать те Гладков урамӗнчи онкологи центрӗ. Хальлӗхе унта регистратурӑна 56 11 12 телефонпа шӑнкӑравласа ҫырӑнма пулать. Европӑра тахҫанах ҫавнашкал пулӑшу центрӗсем пур. Чӑваш Енри уҫӑлнӑскер вара Раҫҫейшӗн те ҫӗнӗлӗх. Хӗрарӑм чирлесен ҫемьере упӑшка, ачасем питӗ нумай хумханаҫҫӗ, кулянаҫҫӗ. Пирӗн ҫавӑнпа та кунта чирлӗ хӗрарӑмсене анчах мар, вӗсен ҫемйине те питӗ пулӑшас килет. Рак чирӗ вӑл, тепӗр майлӑ каласан, ҫынна вилмелле тенине пӗлтерекен сӑмах мар. Ӑна пирӗн ҫавӑнпа кӗрешме вӗренмелле, хамӑр сывлӑхшӑн тӑрӑшма вӗренмелле. Ҫавӑнпа та эпӗ уйрӑмах ҫамрӑкрах хӗрарӑмсене питӗ чӗнсе калас килет. Хамӑр сывлӑха пирӗн хамӑрӑн упрамалла. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерстви, хӗрарӑмсен канашӗн тата ытти пӗрлешӳсен ертӳҫисем, хастарсем ҫак центра ҫӳрекенсем нумай пуласса шанаҫҫӗ. Ку проекта пурнӑҫа кӗртме 300 пине яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Ракпа нушаланакансен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме «Радуга» культурӑпа курав центрӗ конкурс йӗркеленӗ. Унта 5 ҫултан пуҫласа 52 ҫулхисем таран хутшӑннӑ. Фотоӗҫсем хӑйне евӗрлӗ, ытларах пурнӑҫа юратма хистекен тӗссемпе усӑ курнӑ. Унта Шупашкарти илемлӗ вырӑнсене уй-хире сӑнланӑ ӳкерчӗксем те пур. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика.